Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu semula kita dalam pembelajaran pengetahuan agama Islam. Insya Allah, hari ini kita akan belajar sejarah Islam dalam tajuk Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Baik, sebelum memulakan pembelajaran kita, sila baca arahan ini terlebih dahulu. Yang pertama, sediakan buku teks dasar pengajian Islam 4. Kemudian, buka tajuk pelajaran hari ini. Dan jangan lupa baca doa sebelum belajar. Kemudian, sila berikan sepenuh perhatian semasa dalam pembelajaran. Baik, dalam pembelajaran hari ini, insya Allah akan diterangkan mengenai pertama, riwayat hidup Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Kemudian, tentang penyerangan Konstantinopel, yaitu Istanbul. Seterusnya, akan diterangkan mengenai penaklukan di selatan Perancis. Dan yang terakhir, tentang kepincangan Khalifah Sulaiman. Baik, diharap semua sudah bersedia. Kita mulakan penerangan mengenai riwayat hidup Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik terlebih dahulu. Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik ini merupakan khalifah yang ketujuh dalam kerajaan Bani Umayyah. Mari kita lihat susunan khalifah kerajaan Bani Umayyah. Di sini kita dapat lihat Khalifah Sulaiman merupakan khalifah yang ketujuh, selepas khalifah yang keenam, yaitu Khalifah Al-Walid. Dan untuk pengetahuan pelajar, Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik ini merupakan saudara kepada Khalifah Al-Walid bin Abdul Malik. Berarti mereka ada hubungan adik-beradik. Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik menjadi khalifah setelah wafat abahnya Khalifah Al-Walid. Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik meninggal dunia pada hari Jumat, bulan Safar, tahun 99 Hijrah, bersamaan 717 Masehi. Dan masa Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik memerintah selama 2 tahun 8 bulan. Khalifah Sulaiman wafat ketika beliau berusia 45 tahun. Begitulah penerangan ringkas mengenai riwayat hidup Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Sebelum kita sambung penerangan seterusnya, mari kita lihat dan ulang semula mengenai riwayat hidup Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik.
Siapa nama Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik? Nama beliau ialah Sulaiman bin Abdul Malik bin Marwan bin Al-Hakam. Beliau merupakan saudara siapa? Beliau merupakan saudara kepada Khalifah Al-Walid bin Abdul Malik. Bilangkah beliau menjadi khalifah? Beliau menjadi khalifah setelah wafat abangnya Khalifah Al-Walid. Bilangkah beliau meninggal dunia? Dia meninggal dunia pada hari Jumat, bulan Safar, tahun 99 Hijrah, bersamaan 717 Masehi. Berapa lamakah beliau memerintah? Beliau memerintah selama 2 tahun 8 bulan. Berapakah usia beliau ketika wafat? Beliau wafat ketika berusia 45 tahun. Seterusnya, kita lihat bagaimana sifat Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik di masa mudanya dan setelah ia menjadi khalifah. Di masa muda Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik, beliau dapat menyesuaikan diri dengan segenap golongan, sama ada golongan baik atau sebaliknya. Dan ini yang menyebabkan mempengaruhi tingkah laku. Setelah menjadi khalifah, dia mementingkan kebenaran. Beliau memiliki perasaan hasad dengki dan sering bertindak dengan tidak berpikir secara mendalam akan sesuatu tindakan beliau. Selain itu, beliau kurang menghargai nasihat rakan-rakannya. Begitulah pribadi Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Mari kita lihat dan ulang semula pribadi Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Semasa mudanya, bagaimanakah sifat beliau? Semasa mudanya, Khalifah Sulaiman dapat menyesuaikan diri dengan segenap golongan, sama ada baik atau sebaliknya. Beliau bersifat terkadang terpuji, terkadang buruk prana. Bagaimanakah setelah menjadi khalifah? Setelah menjadi khalifah, sifat beliau mementingkan kebenaran. Beliau memiliki sifat hasad dengki. Beliau bertindak tanpa berpikir secara mendalam. Dan beliau kurang mendengar nasihat rakan-rakan. Seterusnya, mari kita masuk kepada penyerangan Konstantinopel, yaitu Istanbul. Pada tahun 93 Hijrah, Masa Lama bin Abdul Malik ditugaskan memimpin tentara menyerang Konstantinopel. Jenderal Leo merupakan panglima Rom Timur di Konstantinopel yang telah dilucutkan jawatan. Dan bagi tujuan membalas dendam, Jenderal Leo telah belot dan pergi ke Damsyik dan berjumpa dengan Khalifah Sulaiman
serta menawarkan diri untuk menunjuk bagaimana cara yang berkesan menyerang Konstantinopel. Setelah Khalifah Sulaiman bersetuju, lalu ia mengarahkan tentranya menuju Konstantinopel di bawah pimpinan Masalamah bin Abdul Malik. Ketika menuju ke Konstantinopel, Maharaja Rom Timur di Konstantinopel ketika itu telah meninggal dunia. Dan ini merupakan berita gembira bagi tentara Islam, karena terbayang kejayaan disebabkan kucar-kacir singgasana Rom di Konstantinopel ketika itu. Akhirnya, orang-orang Rom mengetahui bahwa Jenderal Leo telah belot terhadap negaranya. Bagi mengelak bahaya terhadap negara mereka, orang-orang Rom memujuk Jenderal Leo supaya berjuang di pihak mereka. Sekiranya mereka beroleh kemenangan, Jenderal Leo akan dijadikan emperor di Konstantinopel. Mendengar tawaran orang-orang Rom, Jenderal Leo mula bersemangat dan secara diam-diam Jenderal Leo mengkhianati tentara Islam. Oleh sebab Jenderal Leo telah mengetahui taktik penyerangan tentara Islam yang diaturnya sendiri, maka senanglah Jenderal Leo menyusun barisan pertahanan. Setelah berjuang, tentara Islam mengalami kekalahan teruk. Banyak tentara Islam yang terkorban dan baginya berundur ke Damsyik. Begitulah penerangan mengenai penyerangan Konstantinopel, yakni Istanbul. Dan ini merupakan serangan ketiga tentara Islam dalam seri usaha meluaskan daerah taklukan Islam ke benua Eropa. Mari kita lihat dan ulang semula mengenai penyerangan Konstantinopel, yakni Istanbul. Bilakah penyerangan ini berlaku? Penyerangan ini berlaku pada tahun 93 Hijrah, yaitu Masalamah bin Abdul Malik ditugaskan memimpin tentara menyerang Konstantinopel. Bagaimana ceritanya? Ceritanya, ketika Jenderal Leo merupakan panglima Rom di Konstantinopel yang telah dilucutkan jabatannya, dan bagi tujuan membalas dendam, Jenderal Leo telah belot dan pergi ke Damsyik dan berjumpa dengan Khalifah Sulaiman, serta menawarkan diri untuk menunjuk bagaimana cara yang berkesan menyerang Konstantinopel. Dan apabila setelah bersetuju, Khalifah Sulaiman mengarahkan tentaranya menuju ke Konstantinopel di bawah pimpinan Masalamah bin Abdul Malik. Ketika menuju ke Konstantinopel, Maharaja Rom yang ada di Konstantinopel ketika itu telah meninggal dunia. Dan ini merupakan berita gembira bagi tentara Islam, karena terbayang kejayaan disebabkan ketika itu kucar-kacir singgasana Rom di Konstantinopel. Tetapi Jenderal Leo telah berpaling tada setelah dipujuk oleh orang-orang Rom supaya berjuang kembali kepada negaranya dengan satu perjanjian, yaitu
Apabila mereka menang, dia akan menjadi raja di Konstantinopel. Akhirnya kesudahan Islam mendapat kalah teruk karena Jenderal Leo telah mengkhianati tentara Islam dan karena ia tahu teknik serangan tentara Islam yang telah diatur. Baik, seterusnya mari kita masuk kepada penerangan tentang penaklukan di selatan Prancis. Walaupun tentara Islam berundur di Konstantinopel, tetapi tidak pula di Spanyol. Panglima perang Al-Hurr bin Rahman yang menggantikan Musa bin Nusair di Spanyol telah berjaya meredah banjaran Gunung Pyrenees, yakni sempadan Spanyol dan Prancis, dan berjaya menakluki daerah lembah Garonne, yakni Garonne Valley di selatan Prancis dalam tahun 717 Masehi. Begitulah secara ringkas penerangan mengenai penaklukan di selatan Prancis. Mari kita ulang secara ringkas mengenainya. Bilakah penaklukan di selatan Prancis? Ia berlaku pada tahun 717 Masehi, yaitu ketika Panglima perang Al-Hurr bin Rahman yang menggantikan Musa bin Nusair di Spanyol telah berjaya meredah banjaran Gunung Pyrenees, yakni sempadan Spanyol dan Prancis. Akhirnya beliau berjaya menakluki daerah lembah Garonne, yakni Garonne Valley di selatan Prancis dalam tahun 717 Masehi. Seterusnya, mari kita masuk kepada penerangan tentang kepincangan Khalifah Sulaiman. Sebelum itu, kita perlu tahu mengenai wasiat hak khalifah yang telah diturunkan kepada Khalifah Al-Walid dan Khalifah Sulaiman. Khalifah Abdul Malik, yaitu ayah kepada Khalifah Al-Walid dan Khalifah Sulaiman, telah mewasiatkan hak khalifah kepada anaknya, yaitu Al-Walid. Kemudian setelah Al-Walid meninggal, hendaklah diserahkan kepada Sulaiman. Walaupun wasiat telah dibuat, Khalifah Al-Walid coba untuk melantik anaknya Abdul Aziz menjadi putra mahkota semasa pemerintahan beliau. Dan hasrat Khalifah Al-Walid ini dipersetujui oleh beberapa orang pegawai kerajaan ketika itu. Tetapi belum sempat pelantikan dibuat, Khalifah Al-Walid telah wafat. Ini menimbulkan rasa dendam Khalifah Sulaiman terhadap Khalifah Al-Walid apabila Khalifah Sulaiman menetap. Selepas Khalifah Sulaiman menjadi khalifah, ia telah memecat semua pegawai-pegawai kerajaan yang telah bersebahat dengan abangnya Khalifah Al-Walid.
Khalifah Sulaiman telah memecat 2 orang panglima perang yang berjasa, yaitu yang pertama Muhammad bin Al-Qasim dan yang kedua Qutaibah bin Muslim. Mereka telah disiksa lalu dibunuh. Khalifah Sulaiman juga memenjarakan Musa bin Nusair, yaitu seorang panglima perang yang berjasa. Ia dipenjarakan karena melanggar perintahnya membawa balik harta rampasan ke Damsyik ketika Khalifah Al-Walid sedang sakit dan belum lagi wafat. Begitulah penerangan mengenai kepincangan Khalifah Sulaiman. Mari kita lihat dan ulang semula mengenai kepincangan Khalifah Sulaiman. Apakah kepincangan Khalifah Sulaiman? Khalifah Sulaiman telah memecat semua pegawai-pegawai kerajaan yang telah bersebahat dengan abangnya Khalifah Al-Walid dahulu, karena Khalifah Al-Walid hendak melantik anaknya sendiri Abdul Aziz sebagai khalifah. Khalifah Sulaiman memecat 2 orang panglima perang yang berjasa, yaitu Muhammad bin Al-Qasim dan Qutaibah bin Muslim. Mereka berdua telah disiksa lalu dibunuh. Khalifah Sulaiman juga telah memenjarakan Musa bin Nusair, yaitu seorang panglima perang yang berjasa karena membawa harta rampasan ke Damsyik semasa pemerintahan Khalifah Al-Walid yang ada pada masa itu yang sedang sakit. Begitulah penerangan ringkas mengenai Khalifah ke-7 dalam kerajaan Bani Umayyah, yaitu Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Insya Allah kita akan berjumpa di dalam penerangan akan datang. Semoga mendapat manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.